Surat tinongos ni Paulus, apostol ni Kristus Jesus, sian padokon ni debata, si paluahita, doa sian Kristus Jesus pakirimotai, mandapoton si Timotius, anakku natutu di bagasan hapok siao, asini roha, talup ni roha, doa dame sian debata ama, doa sian Kristus Jesus tuhatai, hua poidoho, tinggal di Efesus, ujo borat autu Makedonia, asa di rodio ko tunadeba, unang di podaon nalipe, unang di jujur turi-turian, ro di surat sudut-sudut naso magujung, akan amatat paksalisian, gumudang asa paksobau tu debata, maghite-hite hapok siaon, alai nati nebak di patikido haholongon sian rohanayas, sian panolopini panggorani roha, nang sian hapok siaon naso maglaw. Ido ditadikon na deba, kabe magbalik tu hata-hata naso kabeak. Naing si podaon patiki na sida, so adong di boto na hinataon dohot hinajocokon na sida, alay taboto do na denggan do patiki molohobar tu si pamakena, ala di boto naso di pajongjong patik di parohana tigo tung diaka naso maruhuk do di naso tu mangihon hata di naso makabiari debata diaka pagdosa ima akan naramun naso pakpaho aka si balbal ama doho ina aka si pusa jolma aka pagmainan si bain rokos tu naposo aka pamangus aka pagkap-kap aka si alanggana doho nasa alo doho nasa na alo do pakpoda na tiari hobag tu baritan nauli di pasahat tu au na taringot tu hasangapon ni namak tua debata maulia te hudok di nama gogoyon au ima Kristus Jesus tu hatai adio tong do au haposan ubay na di babakit au kay paghalado pangisay do au na jolo jala pangalele jala si ulahun gogo alay dapotan asinigoa do au aidang huboto na huulay takan soposiai do peau alay kabelam sumurong do asini rohani tu hatta matat hapok siaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Jesus haposan jala sadok tau jaloon do hataon nungago Kristus Jesus tu poktibion paluaon aka padosa nasiat akaido au pak napak jolo alai alan yodo ubahin na di asii au naing jumolo makhite sian nau patuduhon ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanai bain tiguan diakan nanai poksia di bana tu hangoluan sa ledeng-ledeng na alai hamulia ondok hasangapon sisa ledeng-ledeng na ma diraja naso magmulai ima debata nama noktok naso dapot di daun nama mucungi amin ima podahon songon na huapeo tuho anakku Timotius hobak tu hata panuringaon na jolo akan natag tuho asa maghite-hitei ho anahan di paralawad na dingkani tiok mahapok siaoni marohanayas na binolokon ni nadeba kabe tarharom taringot tu hapok siaon songon Himenius dohot Alexander nang hupasatu si polisi asa tagudi ajak nasida unang be mangisahi